Oh, it's a beautiful day. We're thinking of something good to do. Isn't that so that I want something. It's a beautiful day. All right, yes, wonderful people, welcome. We're very excited today. Today na Real Life Issues Day on Top Talk Talk, and we don ready to give you all the stories dem wey actually dey real, because you know say some stories na something wey person formulate. But today, this one go be story wey actually dey affect people for inside we obodo, the world. And also we get You Sabi Say, Amaka better segment. Yeah, she love that segment well well because e dey teach her well well. All right, we get You Sabi Say for you today, and the ultimate one wey we get today na letter from the viewers. Now, our letter from the viewers na from people wey dey there wey want make we actually put mouth inside the issue or the problem wey dem dey actually face, and they want solution. So we all, no be only us for here, even you for there, we all go put mouth inside am to take find solution for one of our viewer wey dey ask us for solutions. Now, welcome to the show, and the ladies, we are complete. Yes. Always. Betiana looks like a, you nearly resemble Egyptian goddess, but because of this big earring and the shirt wey open, I don't understand. Egyptian goddess cover up. Egyptian goddess, dem no dey open shirt. No, they cover. They cover and they cover and reach here. Egyptians, they always cover body. Then the earring, which kind of earring dem dey wear? Long and bling. Long. This one too. This one na hand glove now. I dey wear hand glove. This one na bangle. Ovems. Long and bling. And then they cover body reach here. She don take notes. Noted. Then Amaka, I dey wait. Wetin happen? Na here I dey wait. Who she resemble? I like I dey wait. I dey wait. She resemble woman wey just born twins. Wey don tire to dey fix her hair, just carry scarf, cure. Make I just stand like this. So, na wetin you resemble? As you don talk say I resemble person, wait, wetin? I resemble person. Claim am, claim am, claim am. Oh yeah, I born twins. Let's go there. I don tire. I born twins. Okay. No, people wey born twins dey scatter themselves. Yes, I don tire. When they don tire. No, Amaka, don't take it personal. Don't take it personal. I have take it personal. Yeah, better claim it. I have take it personal. It's a joking. And I sit down like this. So yeah, carry go. The thing wey dey her mind to sit down like this. No mind am, she don dey find way. Because they don dey shout things for backstage. Say, Amaka, sit well, sit well, sit well. So the thing don dey her mind to sit down like this. Then Queen B. Queen B looks very good today compared to yesterday. Okay, wetin happen to me yesterday? Yesterday be like one wicked. Are you sure? Yeah, I'm not just No, it's okay. Ah, you dey on point now. Shebi you wear Ankara. I don't go talk today, don't worry. The day wey you no expect am. I You never expect it. I never expect it. Never expect it. And we'll give it to her. I mean, don't mind me, oh, don't mind me. We mind you. I know you think I'm person. E pain Amaka, oh, e pain her well well. Okay, pain you. You no pain her. Okay. Now, moving on today, we get stories dem wey we go actually treat, and you wey dey out there, you go put your mouth inside the stories. Enter Twitter, Talk Talk Wazobia, and you put your mouth inside. Now, first story for today. Now, this morning, I hear am say Patoranking don born pikin. Now, I say, who born for am? And that person say it is not a surprise. Say, na entertainment industry. It's a borning industry. So anybody can born for anybody. Entertain, so now you been the advocate for baby factory, whereas we don already get baby factory for entertainment industry. I was totally wrong then. You were wrong. If you need baby, just enter entertainment industry and just sing one song, drop. Make the song, no, wait. Make the song, that one, na only one song need to blow. Now make the one song blow. Then you begin dey wear two chains. Yeah, when e dey one, you never blow. Now when e enter two chains. When you enter two chains, be sure that your burning is not a joking stuff. Wow. Very simple. All right. Okay, so we should be looking up to Kizz Daniel because e don dey wear two. And girls don dey, you know, dey agree for am. They don dey sense. Okay, while we're talking, while we're actually picking the people wey fit get baby mamas, make we just tell you the story of Patoranking. Let's go. Yeah, thank you. All right. Now, on October 8, 2015, Patoranking share a picture of himself and little baby on top Instagram, and he write, "She's a boss from birth." He come put at in tag person. Now, this one come make everybody dey shout, dey talk say, "Is Patoranking a father of a baby girl now?" Okay, for those of una wey dey pray make Patoranking get pikin. Today, no, yesterday wey be October 12. 12. Yes. Yes, Patoranking don come outside denying claim say, "I no get pikin o." He say, "I'm from Ebonyi State. I once sold rat killer and I don't have a baby." He dey always try point am out say, "I once sold rat killer." I don sell rat, yes, rat killer. But and I don't really have, kill rats. And I don't have a baby. He say, "I don't have a baby yet." Hashtag fact. Hashtag wayase. Na wetin he actually writes on top in Instagram handle. Now, ladies, should there be a truth to this story? And if truth actually dey the story, any wahala? See, to me, I just, for this industry, just choose the kind of life wey you want live. We don see ones wey marry. We don see the likes of Naeto C. He do, do, do. He say till he tie the knot because he believe say till he tie the knot. We don see Doctor Sid wey say till he tie the knot. And we don see the ones wey say no, they wan born finish before they tie the knot. Why? Because they feel say e go disturb their career. We see the ones wey say, "You know what, pack career one side, I wan face family." So decide wetin you want. But I no say born for plenty. I no say born for plenty, but decide how you wan live your life. Na you get your life. Na you want. At first, before he start this whole in what, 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 with Raphael Ranking, he get one of the boy. I think say the boy na him pikin. I think, because he no open mouth tell me. I think say na him son. You know, because the story we hear say before he even start to dey sing, na he don get the pikin. Now I come dey imagine, okay, so the rat killer and the woman decide to born for her, you know. And e dey happen. We dey see people dey sell sugar cane, the girls dey born for them. So na in luck. Then if you come get pikin now, congrats to the newborn. No be only you. You know, as Chidike blow, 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 reach wey girls pursue am, he still make sure say he tie the knot. So everybody get im own. Chidike blow. Gaga crazy. What? Na only Gaga crazy now. Now, na one song, e take one song. E take one song to blow. Blowing is relative. There is blow and there is blow. Yeah, okay, blow. There's, e do blow. Okay, e do blow. Yeah. Okay. You know say Christmas time, they throw those knockouts. You get some go, "Ooh, pwa." Then you get some go, "Pa, pa." They get one, they do. So, ladies, calm down. There's a light somewhere. For me, concerning Patoranking and whether he born pikin or he no born pikin, I still dey yet to see for inside the entertainment industry, those of them wey go actually born deny the pikin, because now na a thing of pride for them. Yeah. And then whether or not na him born Raphael Ranking or na him born the Bosette wey dem just recently born and he dey deny am, na him own choice. For me, I go say, I go believe am when he talk say, okay, Rafa na him brother, and say this new pikin no be him pikin. I go continue to believe. But the day wey I get facts, wey he still dey deny, ah, he own na finish. It's over for him. Because I go loud am, because dem know say na so we dey do na talk talk. We go loud am. But for now, when we no get facts, where everything still dey on the low key, he don talk say, "Rafa is my brother." We believe you, sir. He say the new pikin is not his daughter. We believe you, sir. Anyone wey you talk, we believe. But for me, I go just say the industry, they need to actually set the pace for the younger generation. They need to set example. This born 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 up and down, no be now dem go. Some of them don even born pikin wey be say dem no even know. Maybe na in their mid age or their late age when dem don dey near grave, na im person go just knock for door say, "Mama say na you born me o." And another one go raise ear. Some people now, until dem die sef, dem dey know the complete pikin wey dem get. Because the mothers of the babies, dem no dey show up until time to split will don come. Dem come come say, "Ah, na the same papa born, na for when that time wey he come Israel. Come perform. He come 2 weeks. Na only 2 weeks he spend. I no come see am again since that time. But I see am for radio say he don kpai." Dem go come claim their own property. Another one go come again from Onitsha. Another one go come from Abeokuta. So they need to think about their future. No be about now. Okay, now you born the pikin, e dey sweet you. "Oh, I'm a father at so and so age. Oh, baby daddy." I can. E be like say dem dey chop their cake and then dem still dey get am because you no need to take responsibility because Nigeria, dem no go too force you like that unless the ones wey get influence. And then at the end of the day, you still get right to claim, say, "Okay, I get pikin." So for me, they need to set their priorities right, really. You see, I wan go left small, small. Pardon me. You can go. Pardon me. We know na your way. Why e be say since me, 'cause me, I never hear am since say he deny say he no get pikin. Yeah. Na just recently I dey hear say he deny say he no get pikin. Yeah. Since when everybody dey talk say that Rafa Rankin na him son, why he no talk say no be him son? Why he no hit am? When another one come again. When another one come come, he come right. And well, na until blessing, na until Wikipedia carry am put say Rafa Rankin na Google, na Wikipedia. Google. Google, come carry am. Wikipedia. Wikipedia carry am. Wikipedia carry am. Wikipedia. Carry am. Na Wikipedia carry am. Wikipedia. Say children, Rafa Rankin. Yes. Na him guy remember say, bros, it have reach. E get one babe wey I dey eye. That babe wey I dey eye, if she hear, exactly, she fit be the kind babe wey no dey agree. Ma explain that issue for you. Ma explain that issue for you. E be like say because dem don talk say people get different. You see, all of us different. No. He don dey mind in lines. You know the kind lines wey don give that babe. You have no idea. Amaka, this one no be babe matter. Forget that thing. E don blow. E don blow to the extent say you no need to dey look for line for babe. No be that one. But for me, you think say no, no, no. For me now, when dem say okay, e don born the pikin before e come the musical scene, I feel say he use am to him advantage because at that point where Patoranking take blow, na baby daddy dey reign. Say, oh, I get pikin, I never marry, dey reign. And a lot of people go carry this say, oh, this person get pikin, they never marry, dey reign. Do you understand? Okay. So at that time when he wan break into the industry, maybe dem tell am say, ah, e go good make you just say, ah, Rafa na your, just drop one you know, so that the thing go just buzz and everybody go carry am for media. At least dem don dey call your name. And dem say, ah, who be this person wey dem say get pikin? Oh, he drop song. Oh, make I download the song. Na the idea. So you should learn from Skibilize. He had to skibby. He has to skibilize. Yes. You know, just everybody has a skibilize. We need to put that name for inside the dictionary. Inside dictionary. He skibilized. Yes. You need to grow in your company, you have to just skibilize. You have to skibby. For me, any man wey deny pikin is a useless man, as far as I'm concerned. Simple. As far as I'm concerned. Married or not married. For whatever reason. Married or not married, any man wey deny pikin, any man wey no live up to responsibility to take care of a pikin, you are a useless man. Yes. Yes, I go use that word, useless man. And you know, yes, and they even need to put you for ground, naked you and flog you. Flog you till you start to dey feel the pain well, well. And the people wey suppose flog am na Fulani people. Yes. Oh my goodness. Or those people for China wey dey flog. Yes. Don't see the cane. Those China people, they no get conscience. Yeah, I don't even know anyone wey get conscience. Na wetin suit men wey dey deny their children. You understand? Yeah. Calm down. No, I'm just saying it. We calm down. E go be like say they take am personal, and I no wan make you take am personal. And as you dey laugh, dey talk am like that, dey go. Dey talk. Na wetin go sweet me. Wey dey deny their pikin. Okay. Make dem flog them with wire. What say then our parents dey use koboko. Koboko, mix, tie am together like 10 different kobokos together. Tie am together. Soak am for water. Then remove am. Who go? You go school for Lagos? And then put water for the man body. Yes. Then e go dey bounce as the kind cane wey go sweet pass. Shebi you go, you school for Lagos. Hey, Jesus. If you to say you dey Yoruba class, Yoruba class, that long, long cane wey dem like use for Yoruba class. Cane. Black, black long cane get like five mouths. Come, which school you go? We need to sue that principal that year. Oh, na here the teacher go sit down. She go sit down for here. They use am beat you. Yoruba. Yoruba class. And, oh, when I dey secondary school, get one teacher like this. Na ruler she dey use flog, but she no dey flog for body. No, no be for hand. That's why she dey flog. Where? Under your feet like this. E dey pain. Dey feel pain for them. You go feel am here. They send the message. I say you go feel am here, center of your brain. Na that kind, I said all those kind beating. Na dem suppose give those people. Yes. When they go feel am from their innermost soul. Their soul go dey bleed. Let me tell you something. Men wey dey deny their pikin and women wey dey drop their pikin for inside gutter or for forest, they need to dey beat them. Carry ruler. One person go dey do that ruler for the leg. Another one go dey beat them for body. You understand? Okay, now talking about Patoranking. Yes, if na im pikin, and like wetin you talk, e dey all up to am to deny if you wan deny am. But I can imagine me as a daughter to maybe a celebrity wey dey deny me. E go actually affect me mentally. And this pikin wey we talk about, so no be small person, no be small boy. How many years? Nobody. Don reach like 9 or 10. 10? Rafa Ranking don Na 7 year, na 7 year, the last year na 7, but this year e go be 8 now. Na me born am. Na wetin we dey hear now. I don see am na, no be small pikin, e don grow. E even grow pass im age sef, because the boy dey too sharp. Na the new one wey e carry o, na the new one wey e carry, the baby girl wey e carry, na e actually deny say no be me get that baby girl. E deny the two. E say e no get pikin. No get pikin. He said the boy na him. Okay, na him brother. Okay, he say I don't have a baby yet. Okay, for me, e dey all up to am to decide whether I wan deny or e no wan deny. Okay, if you come outside tell us say no be baby, Wetin we wan do? We go surely believe you. If tomorrow you come outside talk say, "I did that because of the media, I no wan make eye be on me," then no post am. We go actually still believe am. Na wetin you talk now, we go actually believe. E get some celebrities wey dey talk say, you know, I was around some celebrities recently, and all of them, nobody talk about marriage. All of them dey talk about baby mama. "Ah, Ubi come and born for me o. This one say, make I just born pikin now. Make my mumsy leave me alone. My mama dey tell me say, 'Go and see Timaya, Timaya get pikin. Go and see this one, this one get pikin. Why you never give me pikin?'" So for their minds, they no even dey concerned about marriage. Marriage is nothing for them. Their own na just to get baby. Because, like we talked before, the value of marriage don drop. Devalue, yeah. There's no way we can talk about things like this without bringing in marriage. Yeah. Celebrities now, they don't believe in marriage because they just feel say, if I get a woman, a woman fit bring down my. Wetin be that proverb? Make we start to dey point out a lot of people wey don marry now with their career. Why pay for the milk when I fit get am free? No. When we come back after the break, we go talk more on top the stories wey we carry for hand. So you go need to stay with us. Leave am for trouble. You for talk am. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.